Бүгүнгү бериге историческая наука кандидата, философская наука доктора, наукага уанна үрэхтээҥҥэ естествознание Россиятага академиятын үтүөлээх деятеля, РСФСР культуратын үтүөлээх үлэһэтэ, Саха Республикатын наукага уанна техникага сударственный премиятын лауреата, Таркайын эхилиэгин уанна Нюрба улугун бачуаттаах олохтоого профессор Уткин Ксенофон Дмитриевични хүлген туһунан кини дойду историятыгар 1906 агыс сылтын сағылан 2 сүрбе сылга диэри каалдарбыт докуманнарын туһунан кепсиэҕэ Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһэтэ Саха Республикатыгар архыв дьылатын туйгунам Нюрба улугун бачуаттаах олохтоого Саха Республикатын национальный архивын сүбетин салаяаччы Айталина Афанасьевна Захарова. Хас бидди киһи олоҕор кенин никитин түстээччи, үчүгэйгэ керэҕэ гуяаччы, олоққо үлэҕэ сыһыаны үөретээччи баар болар. Оннук киһиннэн мен Ксенофон Дмитриевич Уткина аҕабын. Учууталым, наставнигым, аҕа табаарыһым, сүбэһитим, сүгүрүйэр убаастыгыр киһим. Мен кини туһунан санаатахпына Россия бастакы доҕордоһуу музейя, аан дойдуга соҕотох хомус меценатство музейдерин түрүттээччи, культура эгеттен тахсыбыт бастакы философская наука доктора, профессора, саха билиңҥи интеллигенциятын аяр портреттерин аан бастакыннан үөрэппит журналист, сурьяаччы, ыһыах национальный культурабыт чыпчаала диэн биир бастакыннан өйдөөбүт чинчияччы, биир бастакы театральный критик, бартанники, барта бастакы, саҥаҕа, керэҕэ, биллэликке, тардыһыы, угуйуу, ыҥырыы. Санаан келлим 35 сыл анарат түгер болбут биир түбэлтени. Тыһынча 916 сыл муус устар биир сырдык сарсыардыта. Нюрба бөһүөлэгэ доҕордоһуу музейин директорин сырдык ыраас кабинете. Мен Ксенофон Дмитриевич ыҥырыытынан музей үлэһэтэ буолаары собеседование бара олоробун. Онно музейден туох тәрилтетин, туох сыллаагын соруктаагын, тугуулэлиэхтээҕин, хайдах курдук эппиэтнэстээх үлэҕэ киирэрим туһудан Ксенофон Дмитриевич дэриҥис хоһоонноох уоттаах төлүннээх лекциятын миэхаранаан, истэн баран аан дойдуга музейтен ураты тухалаах, наадалаах тәрилтэ суох эбиттиэн өйдөбүлгэ киирбиппин билиҥҥэ дылы хобо бүгүн курдук саныыбын. Олонтон ыла элбахсыл астада үлэ киэң суолугар угуйбут, такайбыт, учууталым тылларын ыра гынан билиҥҥэ дылы илдьэ хылдьабын. Мичик гынан баран кыргыттайыр маннык бар диэн биһиги ханаабытыар хаһанда кыаллыы суоҕу саҥаны соһуччуну этерэ. Онта кэлин сааһыланан, орунун булан оҥорбуппут баар буолара. Ол курдук литературно-художественный салон диэн музей иһинэн тэриллэн үлэлээбитэ. Семен Руфов, Николай Захаров, Константин Мамонтов, Константин Спиридонович Черяев, оны да атын биллер дьоннор келен гылдьыттаабыттара. Чурапчы талбаталааннаах народ мастердарын керең оһуктарын быстапката хаста күнэ барбыта. Аны Новосибирская короттан Владимир Новиков тен биллер фотокорреспондент үлэлерин бэйэте аҕалан, Нюрбаға бастакы итинник үрдүк тахымнаах профессиональный фотограф выставката дьон сэҥээритин ылыан ылбыта. Аны районга суох ол саҕаны республикага тарбакка баттанар картина галереяны терьер этитин келин биһиги үөрэнээччилэре олохха киллэрбиппит. Элбэх биллер саха художниктар Афанасий Мунхалов, Леонид Ким, Элли Сивсев айымнылара эдер иччаты Нюрбалохтоохторун керэҕэ, үчүгэйҥҥэ, билиҥҥэ дылы угуя тураллар. Аны саамай ыра санаа оҥостубут баҕата музей саҥа диэтэ эмиэ олоххо киирэн билигин Ксенофон Дмитриевич Уткин аатынан Нюрбатагы народтар доҕордуһулара музей республикага бастакыннан саҥалыы билиҥҥэ олох эрдэ билигэр сөптүбэһэр интерактивный экспозициялаах улахан информационный хыантырга кобулуйда. Ксенофон Дмитриевич үөрэнээччитэ, утумнааччыта Саха Республикатын культуратын туйгуна Анна Андреевна Туманова ситихилääхтик, аймилаахтык салайан музей инниндеки саҥа саҕахтары арыйар. Отто тус бэйэм Ксенофон Дмитриевичка архып үлэһэтэ буоларын быһыытынан биир ытык иэспин толордум диэн эмиэ үөрэн долгуян олоробун.
Бу сыл олуннютугар Саха Республикатын культуратын оны духобынахан министерстветін эксперттыр переберкалыр хамыхиятын бухарытынан Ксенофон Дмитриевич Уткин тус фондатын опихе бигергетилинне. Олата профессор Уткин научной, литературной, публицистической, тус бейтин нехелестивете уесас тухары Саха Республикатын архивный фондатыгар сударственный харалтага кидде. Опсайнан Саха Республикатын национальный архивыгар хараллахытар миллионын ақсаннақ делалар истеригер аңардас историяға сығаннақ. Саха сирин историятыгар беле солы халлар бұт біліллах жон туз бейлерін фондалара әме баллар. Максим Аммосов, Исидор Барахов, Илья Винокуров курдук бөдөн государственный деятельлер, Георгий Прокопьевич Башарин, Федот Сафронов курдук улуу ученыйдар, Иван Гоголев, Иван Федосеев Досо курдук сурьячылар. Барта алтон тантақса личный олата тузбее жон фонда тахаралласытар. Онон Ксенофон Дмитриевич нехелестивете эме итетелливит улуу жоннор кеннерин курдук архивка кирен чинчиячилерге, край өретәтчилерге, саха культуратын сәңәрәтчилерге, ученыйдарга, студентларга бир сыналах, диреңіз қоғаннақ научный источник болла детақпіне сыгам соға. Ксенофон Дмитриевич олықтан туарабытын кенне кені билгөтөрөт балта педагогической ветерана Татьяна Дмитриевна Уткина материалларын, документларын муннян 2019 сыллаққа олунюга архивка туттар бұта. Онын Татьяна Дмитриевнаға мақталбын, тирердемін. Жол кәниттен мен тус бейбер сорук турорынан учуталым нехилестебетін научнайдык архив бұрабылаттыгар сөпті бәхіннерен ырыттан, берәдіктен, специалисттер ситерен, білген 119 диалаллах, 5 разделлах бөдің фонда болан тағыста. Кейди тылы дирин исхохоннахтук Ксенофон Дмитриевич веренячите, утумначите, педагогическая наука кандидата Күнней Гагарина Суруйда. Самый улахан раздела, бобастака раздела болар рукопистер, ден аттанар, научный үлелері, монографиялары, диссертациялары, айбыт учебный пособиялары кейділер. Холобур билигин олох седахтик костер, хедах вообще темага хурибут монографията «Железоделательное производство якутов второй половины XIX – начала XX века ден». Религиозное и философское воззрение народов Якутии ден учебное пособие-та. Дом Юрагат ден авторской курса «Сүрдах интерегнейдер» Джон Болгомтатын тардыхтара. Аны публицистической айымнелары бу очеркалар, эсселар, статьялар, қоғаннар, кәпсәннер. Ксенофон Дмитриевич сүйхінен статьялардақ детақпына хыспатын болу. Никан ойынтан сағалан Хомунюз Виктор Губаревка тия. Саха хомуыттан бу саха жақтарын оролыгар тия. Олон қоттан ыйталахар ытчаттар бар ден арас темаға дереңіз қоғаннақ сұруылары бу разделга әме кейтілер. Интереге тардалар ығық, кымығы ихи, дыгын онюларын сценарийдара, саргы онна соргу ден балет либретта, жа арас ағын да хеппәккен Ксенофон Дмитриевич кен дабаннақ бәті интерестеақ темаларын. Әлбәқ үріттәқ өліні керехелер документтары әме кейтілер. Андойду тағы Хомус музейін терейте. Саха государственный университетігар сельхоз академияға әлбәқ үріттәқ научный үлетте. Аны туран народная педагогика, Саха сирин сурьячылын ассоциацията, Российская Федерация Коммунистической партиятын члене, онна Саха Республикатын ытык сөбетін члене бұхытнан арас общественный үлелері әме барта сұрдатылынылар. Әлбәқ сылларға қомыбыт материаллары әме туспа разделга кейділер. Ол күрдік Саха ойынларын тұхынан, народ әмчиттерин туһунан, төрәбит өскәбит таркайын хелеген историятыгар әлбәқ сонун материаллара. Исторические рассказы Кузнецов тен 1971 хылтан 1912 хыллақылы қомуян мұнныбыт материаллара қомурынюга. Бу барта саха культуратын тухобнахын чинчер жонга мен ханабролық туспа бәләх дияқпін бағарабын. Аны туран тус бейтін документтара туспа эме раздел боллулар.
Ол курдук Ксенофон Дмитриевич туһунан суруюлар, ахтыылар, Российская академия естествознания, Европейская научно-промышленная палата наградаллара, юбилейдарын материаллара эмие барты килдилер. Онан Ксенофон Дмитриевич жиннях саханаротун чулу берестебителе, үөрехтээҕэ, интеллигена, бөлөһүөгэ, этергерлы духовнас доҕордоһуу диэн өйдөбүллэри сааһын тухары идея, инникиге угуярсулус гынан өрө тутан дьонун сэргэтин, наротун туһугар туох паркыагын, өйүн сынаатын, жоҕорун, талаанын, тапталын биэрбит саха саарына буоларын бу тус фондатын документлере толору туоһулуулар. Онон ким бағарар интериэһэргиир, историяны үөрэтен бағарар, хахан наротун культуратын үөрэтэр дьон саха национальный архивыгар аагар саалатыр келен бу фонданы кытта кинит байыс хоханнах документтарын кытта биссиахтарын үөрэтиахтарын сөп. Бүтэхикке Ксенофон Дмитриевич чугас доҕоро, биллилах этнопедагог, народ үөрэҕэритин музейин түрүттээччи Константин Спиридонович Чираев эппиттылларын тердихпин бағарабын. Силиппен өй сана нүргүн ботура болбута.